afi nii ni amɛkɛba, ni amɛkɛbaha maŋbii lɛ, wɔje shishi. Akɛni eji program ko ni ka maŋ tsui nɔ. Afi nɛɛ wɔkɛ Osɔnɔ gbɛjiemɔ ni wɔfee last year wɔkɛfata he. Wɔna fɛɛ ni maŋbii fɛɛ aba ni amɛba ni amɛbakwɛ. Kɛ ona, obaana akɛ shi akpe shi yɛ biɛ nɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ni mɔ fɛɛ mɔ kpa gbɛ akɛ shi nɛkɛ program nɛɛ baaya nɔ jogbaŋŋ. Yoo, mɔ fɛɛ mɔ kpa gbɛ akɛ nɛkɛ program nɛɛ baaya nɔ jogbaŋŋ. Nyɛ biɛ, wɔho yɛ biɛ, wɔna akɛ ato Osɔnɔ yɛ biɛ ni atsɔɔ wɔ amɛgbɛji kɛ nibii. Wɔna akɛ enɛ lɛ hu, bianɛ etsɔ a whole procession, a whole event on its own. Afi nɛɛ te gbɛjianɔtoo tee lɛ tee kɛha Osɔnɔ gbɛjiemɔ organization nɛɛ afee very huge. Nɛkɛ. Efeɔ mi akɛ shi already nyɛna nɔ ni yaa nɔ yɛ biɛ nɛɛ. This time around, obaana akɛ shi wɔkɛ energy ewo mli jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ejaakɛ shi last year preparations lɛ eya all that good because it was our first Osɔnɔ gbɛjiemɔ. Shi this time around being the second edition of Osɔnɔ gbɛjiemɔ, wɔheɔ wɔyeɔ akɛ shi preparations ni wɔkɛwo mli lɛ, ebaanyɛ eya nɔ jogbaŋŋ. Yoo, kɛ mɔ na, akɛ wɔbaaje shishi nɔ. Mɛni ji nɔ ni okɛɔ Kpone maŋbii akɛ ŋmɛnɛ efee Osɔnɔ night? Etsa nɔ, etsa nɔ, etsa nɔ, etsa nɔ. Mɛni ji nɔ ni okɛɔ Kpone maŋbii kɛ afi lɛ, nɔ ni okɛha Kpone maŋbii? Miiha Kponemɛi fɛɛ afi oo afi yɛ plama nɛɛ nɔ. Kpaa fɛɛ kpaa ni wɔgbala aba ni ebashwie wɔhiɛ. Kɛji wɔhiɛ, wɔtua wɔ ni jeee mɔ ko nɔ. Kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Shwilao, wɔkɛɛ shi wɔmiibi wala wɔha mɔ fɛɛ mɔ. Kɛ wɔnu nii lɛ, wɔkɔŋji anɔ ajɔ wɔ. Afi be nɛɛ mli lɛ, wɔ fɛɛ wɔhi wala mli. Abi wɔ shi ni akɛɛ akɛ shi wɔyɛ. Kɛ Ɔbuade Event, amɛ vice president, lɛ ni egbala nibii amli kɛtsɔɔ wɔ. Etsɛŋ tsɔ amɛbaabɔi kpoji, obaana akɛ gbekɛbii ebɔi kpoji, ekomɛi ko ni Osɔnɔ wulu lɛ baajeko, Osɔnɔ bibioo nyɛ, atsɔɔ wɔ egbɛi, shi shade nɛɛ nɔ ni okɛɔ nɛɛ lɛ, ajie lɛ gbɛ, ajie Osɔnɔ. Enɛ all white procession. Enɛ all white procession. Enɛ all white procession. All white procession. Obaana akɛ four wa diɛŋtsɛ. All white procession. Nɔ, kɛ oyɛ live yɛ Kpone TV nɔ, share mɔ ni mɔ ko akwɛ eko. Share mɔ ni mɔ ko akwɛ eko. Share mɔ ni mɔ ko akwɛ eko. Kɛ oyɛ live yɛ Kpone TV nɔ, share mɔ video. Osɔnɔ gbɛjiemɔ. Enɛ, the very first of its kind. Enɛ all white procession. Ani Osɔnɔ baaji, aji Osɔnɔ. No ji nɔ ni ona. Enɛ all white procession. Kɛ obaana akɛ ayɛ yɛ biɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ayɛ yɛ biɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ efɔɔ jogbaŋŋ. Efɔɔ jogbaŋŋ. Efɔɔ jogbaŋŋ. Obuade Event, organizers of Kpone Kpoji. Amɛ Osɔnɔ night ni ji ŋmɛnɛ. Aji Osɔnɔ gbɛ. dani abaawo lɛ kɛba gbɛkɛ, ni abaasa kɛkɛ efee fɛo. Mɔ ko aba live, share-mɔ. Efee nɔ ko wɛ YouTube, Facebook, share-mɔ video nɔ, like, nɔ comment, nɔ ko wɛ. Nɔ ni yaa nɔ, this weekend lɛ, ko wɔkɛ nyɛ yɛ maŋ mli, wɔkɛ nyɛ yɛ program nɔ, wɔkɛ nyɛ yɛ efia, onu. Mɔ ko yɛ live, ko TV, share-mɔ nɔ. Kɛkɛ wɔbaafɔ osonɔ. Mɔ ni baanyɛ wɔhiɛ. Kɛjɛ ko ba, shidaa ko ba. Osonɔ, wulɔmɔ. Wɔnɛ kɛ nukɔ shidaa. Kojɔ ni ana kama numo. Auntie. Sɔba nyaba. Kɛ okwɛ live lɛ Kpone TV lɛ, Osɔnɔ gbɛji. Gbɛkɛ nɔ Osɔnɔ night. Aha. Osɔnɔ gbɛji, nice white fish. Ghana mɛi yɛ paa. Kɛ oyɛ live yɛ Kpone TV nɛɛ, Facebook kɛ YouTube, Osɔnɔ, abaje Osɔnɔ gbɛ fɛfɛo. Wɔkɛ organizers lɛ komɛi enyɔ baagba sane. Ni wɔbi amɛ daa ni amɛtsɔɔ wɔ kusum krɛdɛɛ ni tee nɔ. Kusum krɛdɛɛ ni tee nɔ, nakai, eyɛ forward diɛŋtsɛ. Organizers lɛ yɛ biɛ nɛɛ, wɔkɛ amɛ baagba sane. Ni wɔkɛ amɛ baagba sane, baafee makɛɛ, wɔkɛ vice president lɛ gba sane, shi wɔkɛ Asafoatsɛ Antie, lɛ hu yɛ biɛ nɔ, Asafoatsɛ, so dabi, Naa Botwe, ŋmɛnɛ lɛ gbɛi ŋkai. Wɔkɛ Asafoatsɛ Antie baagba sane. Ni etsɔɔ wɔ emli tso yɛ Kpojee aloo Obuade event team lɛ mli, ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni amɛfeɔ, amɛkɛ amɛhe woɔ mli jogbaŋŋ. No hewɔ wɔkɛ amɛ baagba sane wɔbi amɛ. Asafoatsɛmɛi, nyɛ live yɛ Kpone TV. Yoo, wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ kɛ wɔŋa maŋbii fɛɛ blobloblo, wɔha maŋ afi. Ŋmɛnɛ Jufɔ nɛɛ, wɔha maŋbii fɛɛ afi. Afi aya ni eba nina wɔ. Kɛ wɔtsa bu lɛ, nu aba mli, kɛ wɔyɛ eko wɔnu, wɔkɔji anɔ ajɔ. Wɔsɛɛ afi lɛ, bɔ ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ nɛkɛ nɛɛ, wɔye shi nakai nɔŋŋ. Mɛni onukpa kɛɛ, alɔnte ji ko akafo wɔteŋ. Aha wɔ wala. Aha wɔ wala. Koni be ni wɔwo Kpone nɔ, aha wɔ wala kɛ shika. Be ni bra kɛ, be wɔwo Kpone nɔ adamɔ shi. Nɔ ko ni mɔ fɛɛ mɔ awa ni akɛwo Ga-Dangme nɔ kɛdamɔ shi. Yoo, baafee mi akɛ ofo wiemɔ nɔ kuku maba onɔ shi mani, Asafoatsɛ Naa Botwe lɛ hu ejie egbee aha mi. Asafoatsɛ, wɔna akɛ afee Osɔnɔ gbɛjiemɔ procession, very nice, all white, forward diɛŋtsɛ, kɛ okwɛ, mɛi yɛ Kpone TV nɔ waa ni amɛmiikwɛ. Mɛi ni yɔɔ ablotsiri, mɛi ni yɔɔ maŋ mli, mɛi ni tee nitsumɔ, mɔ fɛɛ mɔ miikwɛ. Mɛni ji wiemɔ kuku ni obaanyɛ owie about procession kuku nɛɛ ni tee nɔ? Yoo, matsɔ nɛkɛ gbɛ nɛɛ nɔ maŋa maŋbii fɛɛ, maha amɛ afi. Afi aya ni eba nina wɔ, wɔsɛɛ afi be nɛɛ mli, kɛ abi wɔshi, wɔ fɛɛ wɔyɔɔ biɛ nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔyɛ. Aha wɔ wala kɛ shika. Hewalɛ dɔŋŋ ni akɛtsu, agbɛnɛ shika hu fata he ko. Ele ko bɔ ni wɔfee ŋmɛnɛ nakai. Ga-Dangme bianɛ kulɛ blema ko yɛ. Shi bianɛ blema bɛ dɔŋŋ. Ni bii nɛɛ nɔ ni adamɔ shi nɛɛ fɛɛ, amɛle blema. Wɔmiifee nɔ ko ni amɛna akɛ shi lɛɛlɛŋ blema ko efo. Dani ŋmɛnɛ esha mli nɔ. Kɛ be ni wɔjɛ Osɔnɔ nɛɛ shi kwraa, anɔkwale, efɛo pam. Mɛi komɛi akusum ni shi, wɔkɔ kɛfata wɔ afi lɛ, akɛ amɛdɔ nibii. Wɔ amɛdi wɔmaŋ kusum lɛ kɛ wɔmaŋ afi lɛ, bɔ ni afee ni kɛ mɔ ko yɛ masɛi lɛ, ena, lɛ ena akɛ wɔnɔ ni. Ga-Dangme fɛɛ, wɔ fɛɛ kusum ko. Wɔkɛ mɔ ko nɔ hu wɔkɔ hu. Ga-Dangme ko. Wɔha maŋbii fɛɛ afi. Wɔsɛɛ afi be nɛɛ mli, mɛi ni kwɛɔ wɔ, mama naa egba mashi wɔnɔ, koni amɛna bɔ ni eyɔɔ. Yoo, kɛ ma, mimu, mifo wiemɔ naa. Okay, okay. Shi wɔ fɛɛ wɔnɔ ni. Ejaakɛ kɛ akɛɛ Osɔnɔ, wɔ fɛɛ wɔnɔ ni. Because kɛ wɔbakai yɛ be ko ni abato maŋ nɛɛ, afi babaoo, sɛ, makɛɛ akɛ 70s ni abato maŋ nɛɛ mli lɛ, kane bɛ. Osɔnɔ wɔ fɛɛ wɔsumɔɔ. Ga-Dangme bii fɛɛ, wɔyɔɔ ŋshɔŋ nɛɛ fɛɛ, Osɔnɔ wɔsumɔɔ. Kɛyashi be ni Ŋleshi blɔfo ba, ni Nkrumah baye wɔnɔ, ni ebafee dam aha wɔ, ebafee Akosombo dam, ni wɔbana light, ni wɔba use, wɔbabɔi use mɔ. Eko ni wɔ fɛɛ Osɔnɔ ni wɔ use. Wɔ bianɛ wɔkɛɛ, jeŋ kɛ wɔ fɛɛ akɛ, Nɔ ko ni wɔje shishi nɛ. Jeee Ada pɛ, loo Nuumo pɛ ni use-ɔ, loo Gbugbla pɛ. Wɔ fɛɛ wɔ use-ɔ aahu dani ŋmɛnɛ, srawa hewalɛ eba, wɔ fɛɛ wɔ use-ɔ. Kɛ wɔbaawie ŋwɛi, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi. Kɛ nyɛna wɔ yɛ biɛ, wɔyɛ enyɔ, wɔji advisors kɛha Obuade Event. Chairman Seth, kɛ Akotia Chana, kɛ John, kɛ JM. Wɔ fɛɛ wɔmiida amɛ shi waa diɛŋtsɛ akɛ wɔnyɛmimɛi bɔ mɔdɛŋ waa. Wɔmiikɛɛ mɔ fɛɛ mɔ akɛ shi kome fɛɛ akɛ wɔshi amɛkɔŋ. Kɛ wɔbaashi amɛkɔŋ, wɔshi amɛkɔŋ kɛ shika. Wɔshi amɛkɔŋ kɛ jwɛŋmɔ. Wɔshi amɛkɔŋ kɛ nibii pii. Be ni wɔna nɛɛ, amɛwo kpo lɛ nɔ adamɔ shi. Be ko jeee nɛkɛ tamɔ. Ŋmɛnɛ, be ni oblahii bii lɛ bafee lɛ nɛ. Wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi akɛ afi lɛ wɔje shishi, wɔtsɛ maŋ fɛɛ, kome fɛɛ kɛ mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ fɛɛ ni amɛbawa wɔ. Wɔkɛtswa maŋ kɛma shi. Kɛ mamu naa, miitao ni nyɛtee mɔ ko bi amu naa yɛ wɔ sɛi ni baaya Fasoa. Ebaafee mi akɛ Ga-Dangme fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ kwɛ kpo. Mɛi ni kwɛɔ, kɛ mɛi ni baakwɛ wɔ event ni baaya nɔ throughout the week, mɛni ji nɔ ni nyɛkɛɔ amɛ, kɛ miikɔ wɔsɛi faa yaa ni baaba nɔ Sohaa nɛɛ, ni abaatswa dry yɛ kpo. Yoo, kɛ wɔbaawie, sɛi faa yaa tamɔ bɔ ni wɔle kɛjɛ blema, etsake kpo. Bɔ ni tsɛmɛi bafee lɛ, etsake kpo. Nakai nɔŋŋ wɔbaafee lɛ. Wɔkɛɛ akɛ Soo gbɛkɛ nɛɛ, Soo gbɛkɛ ni baa nɛɛ abaabua je kpo. Tamɔ bɔ ni wɔle lɛ, wɔmiikpa gbɔi kɛ maŋbii blobloblo fai akɛ, kɛ akɛɛ kusum ko yɛ maŋ ko nɔ, esa ni obɔ mɔdɛŋ ni oye nɔ. Wɔnyɛmimɛi ni amɛmamɔ shia, ni amɛkɛha wɔ gbɔi hu lɛ, amɛkɛ gbɔi awie, tamɔ bɔ ni onukpai kɛɛ, ablekuma bakuma wɔ. Bɔ akɛtswa maŋ, bɔ ni abawa wɔ ŋmɛnɛ ni wɔtswa maŋ nɛɛ. Soo ni baa nɛɛ wɔmiibua je kpo yɛ maŋ mli. Amɛna amɛle akɛ, kɛ wɔkɛɛ awɔ 6, amɛwɔ 6. Kɛ akɛɛ awɔ 10, amɛwɔ 10. Wɔkɛ wɔbua je kpo, ni wɔjwara maŋ, ni wɔtsuu maŋ lɛ fɛɛ. Maybe, be ni abaatswa 7 nɛɛ, nuumo lɛ baaje kpo. Eyɛ fɛo ni akpa. Bɔ ni wɔle ni afeɔ lɛ, nakai nɔŋŋ afeɔ lɛ. Wɔmiitsɔ nɛkɛ gbɛ nɛɛ nɔ kɛkɛ oblahii bii fɛɛ ni use-ɔ tsofa gbonyo. Akɛ wɔmiikpa amɛ fai, afi nɛɛ kome too yɛ Kpone ŋwɛi. Wɔmiikpa amɛ fai. Gbɔi aba ni na wɔ yɛ maŋ mli, amɛba witness. Mɛi ni jɛ shɔŋŋ, mɛi ni jɛ kpaakpa. Akɛ oblahii bii lɛ, wɔmiikpa amɛ fai. Wɔsumɔɔɔ gidigidi. Mɛi ni yɛ moto ni amɛkɛyaa kɛfeɔ rough lɛ, wɔmiikpa fai. Nakai gbi lɛ sɛi faa yaa, lɔle baaa maŋ mli. Wɔkɛɛ drivers lɛ fɛɛ akɛ Sohaa lɔle baaa maŋ mli. Sohaa lɔle baaa maŋ mli. Amɛna amɛle. Kɛ mɔ ni ba maŋ mli, ale nɔ, ni adɔ glass lɛ, aloo afiteɔ lɔle lɛ, taflatsɛ, jeee wɔhe sane. Wɔmiikpa fai, wɔkɛɛ mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ ale. Wɔkɛ maŋ hebulɔi lɛ hu ewie. Agbɛnɛ wɔkɛɛ maŋbii akɛ sɛi faa yaa. Be ni etamɔ tsutsu lɛ, amɛbaana lɛ nakai nɔŋŋ, live and colour. No amɛba, ni amɛba. Junction baafee yɛŋ, Alata baafee tsu. Tamɔ bɔ ni wɔle lalai komɛi. Alata bii lɛ baafɔ aha Junction bii lɛ, kɛ Junction bii lɛ fɔ aha Alata. Jeee bei ni, nakai ji kusum lɛ, nakai eyɔɔ. Wale nɔ kɛ mɔ ni odamɔ sɛɛ, ni onu ni wiemɔ ko yaa nɔ, ekafee bo akɛ abe. Nakai ji wɔmaŋ kusum. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ. Baafee mi akɛ amɛjara mli fɛfɛo, amɛjie amɛgbɛi amli, amɛtsɔɔ bɔ ni kusum lɛ baaya lɛ. Agbɛnɛ concerning Kpone Kpojee Osɔnɔ Night, wɔha amɛwie. Wɔna akɛ asafo lɛ fã. Akɛ asafo lɛ fã kɛya. Akɛ asafo lɛ fã kɛya. Ni etsɛŋ tsɔ, baashɛ maŋ mli, wɔkɛ amɛ baanyiɛ kuku. Akɛni mɛi yɛ nɔ ni amɛmiikwɛ, wɔkɛ amɛ baanyiɛ kuku. Koni amɛkwɛ bɔ ni amɛyara lɛ hu baatamɔ. Amɛhere oshe, gbekɛ bibii shi, amɛhere oshe. Wɔkusum lɛ eko, esa ni wɔtsɛ wɔkusum afo. Kusum lɛ esa ni wɔtsɛ wɔkusum afo. Kusum lɛ kusum ni. Kusum lɛ kusum ni. No esa ni wɔtsɛ wɔkusum lɛ afo. Kusum lɛ kusum. No wɔkɔ okwɛ, ona akɛ gbekɛ bibii amɛhere oshe. Amɛhere oshe. Esa akɛ atsɔɔ amɛ ni amɛle. Aha, esa akɛ atsɔɔ amɛ ni amɛle, ni eka amɛ mli. Atsɔɔ amɛ ni amɛle, ni eka amɛ mli. Atsɔɔ amɛ ni amɛle, ni eka amɛ mli. No ji nɔ ni ona. No ji nɔ ni ona. Abo yi ma kpa ma bo aye. Etsue ma kpa ma bo aye. Akwa ma bo, ee. Itsui ma dɔnti akwa ti abo aye. Ose ye. Ose, ose ye. Ablade, ablade. Ablade nana se yoo aye. Yayoo. Yayoo afi oo. Afi naa wobɛba. Wobɛba. Oye. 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 nti na wɔya mli oo. Adɛn nti na wɔya mli oo. Adɛn nti na wɔya mli oo. Ayo, Kwesi Dompe. Adɛn nti na wɔya mli oo. O Kwesi Dompe, adɛn nti na wɔya mli nɛ? Adɛn nti na wɔya mli oo. Okyia Samankama, adɛn nti na wɔya mli nɛ? Adɛn nti na wɔya mli oo. Mɛi ni yɔɔ nɔ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ shi eshɛ be ni wɔbaashi nyɛ. Wɔ gbɛkɛ, gbɛkɛ. Ni wɔkɛ organizers lɛ baakɔ sane ni amɛtsɔɔ wɔ gbɛjianɔtoo ni yɔɔ Osɔnɔ Night lɛ, shi bianɛ lɛ, Osɔnɔ gbɛjiemɔ lɛ, wɔkɛ nyɛ eba naagbee. Wɔna mɛi ni yɔɔ live lɛ fɛɛ, share mɔ video, kɛ oba live lɛ, no okwɛ, obaa share video, kɛkɛ o like, kɛkɛ o comment if necessary, kɛkɛ mɔ ko hu ena nɔ ni yaa nɔ yɛ Kpone, mɔ ko hu ena bɔ ni Kpone afi lɛ, eshikamɔ yaa. Wɔ organizers lɛ baagba sane. Wɔbi amɛ. Anyɛmi, wɔkɛ bo baagba sane kuku. Wɔkɛ Obuade Event amɛ president yɛ biɛ nɛɛ. Anyɛmi, mile ogbɛi shi mɔ ko ba lɛ, mɔ ko lɛ leee gbɛi, kɛ yatsɛ mɔ ko lɛ yatsɛ lɛ mistake. Ofainɛ otsɛ ogbɛi aha wɔ, koni otsɔɔ wɔ omlitsɔ. Shi kome hu yɛ Obuade team lɛ mli. Migbɛi ji Nene Kwete Nhyiraba. Ni miji Obuade Event naa. Yoo, ebaafee mi akɛ, shwane nɛɛ, about an hour ago, wɔjie Osɔnɔ gbɛ. Fɛfɛo, kɔkɔɛ, all white procession. It's very nice. Mɛi yɛ line nɔ waa, mɛi yɛ live ni amɛmiikwɛ jogbaŋŋ. Both YouTube and Facebook, amɛmiikwɛ wɔ diɛŋtsɛ. Enɔ yɔɔ po ni a-end nɛɛ diɛŋtsɛ, mɛi yɛ nɔ lolo ni amɛmiikwɛ wɔ. Wɔbaabi akɛ, gbɛkɛ nɛɛ Osɔnɔ Night. Mɛni ji gbɛjianɔtoo krɛdɛɛ ni yɔɔ Osɔnɔ procession gbɛkɛ nɛɛ? Kɛ wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhiɛ wo, Osɔnɔ ebafee tamɔ Ga kusum ko ni Ga kpokpaa nɔ fɛɛ afee yɛ. Shi kɛ okwɛ mɛi ni feɔ lɛ jogbaŋŋ ji, wɔ gbɛkɛ nɛɛ wɔwie bi shi wɔfeɔ, ni ji Obuade Event, wɔkɛ ba ni obakwɛ gbɛkɛ nɛɛ, ni ebaasɔ nyɛ. Yoo, ebaafee mi akɛ, Osɔnɔ wɛ, afi nɛɛ Osɔnɔ, wɔna koklo, Osɔnɔ koklo kɛ Osɔnɔ kakadaŋŋ. Wɔna akɛ afi nɛɛ, nyɛtsake nibii ahe jogbaŋŋ. Osɔnɔ eyafee ewuji, eyafee ewuji enyɔ kɛ sɛɛ bibii. Wɔna akɛ planning etee mli jogbaŋŋ. Akɛ president of the event group, te planning etee lɛ tɛŋŋ? Okɛ ohiɛ wo mli, obaana akɛ Obuade Event efee tamɔ group ko ni afi fɛɛ afi amɛkɛ nɔ ko efee ba. Ni lɛɛlɛŋ kɛ wɔkɛ wɔhiɛ wo mli, Osɔnɔ, mɔ fɛɛ mɔ ekɔ ni efee. Shi tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ ni miwie, wɔfeɔ lɛ sɔŋŋ ko. Afi nɛɛ kɛ ona nɔ ko ni aha yɛ, bianɛ lɛ nyɛma jie lɛ ko. Shi be kpakpa mli lɛ, ni ji gbɛkɛ nɛɛ ni maŋ fɛɛ baafa. Bo diɛŋtsɛ ba ni obakwɛ nɔ ni akɛtee ni akɛ ayajie lɛ gbɛ. Yoo, no hewɔ kɛ mikɛ bo baagbe naa kɛ oshɛ wiemɔ afɔ kpaa nɔ, koni wɔshi nyɛ kɛha gbɛkɛ. Bɛ miiha maŋbii fɛɛ afi. Ni agbɛnɛ hu makpa maŋ fɛɛ fai akɛ nii ni wɔfeɔ, jeee wɔŋjamɔ ni. Bei pii lɛ wiemɔ ni circulate ji gbekɛ ni wɔ, gbekɛbii wɔkɛ amɛ feɔ nii, wɔkɛ amɛ wo wɔŋjamɔ. Wɔnifeemɔ jeee wɔŋjamɔ. Mi nɔ naa mi yaa sɔlemɔ jogbaŋŋ, nyɛmimɛi fɛɛ yaa sɔlemɔ. Shi wɔmiifee koni nyɛmimɛi fɛɛ ale akɛ shi wɔkusum ni wɔfeɔ nɛ. Gbɔmɔ adesa kɛ obɛ kusum pɔtɛɛ ko ni ofeɔ, bɛ obɛ shidaamɔ ko jogbaŋŋ. No mɔ fɛɛ mɔ aŋmɛ gbɛ koni maŋ fɛɛ afata nii ni wɔfeɔ lɛ koni efee fɛo. Ni wɔkɛ promote wɔ Kpone kɛshɛ he ni esa ni eshɛ. Nakai ni, ebaafee mi akɛ ŋmɛnɛ hu, enɛ mikai, ŋmɛnɛ hu birthday, no, happy birthday. Enɛ, you are live on Kpone TV. Happy birthday. Nyɔŋmɔ abo wala sɛɛ kɛlɛ. Akɛ ŋmɛnɛ ni o birthday baagbe Osɔnɔ Night bi nɔ nɛɛ. Nyɔŋmɔ aha ni nɔ fɛɛ nɔ ni otsui shiɔ, efee aha bo. Ni efee aha ni esa ni oshɛ yɛ ojeŋ shihilɛ ni Nyɔŋmɔ kɛ bo eba, ekɛ bo ashɛ jɛmɛ. No, happy birthday from the Kpone TV team. No, bɛ, wɔkɛ nyɛ egbe naa, gbɛkɛ, wɔbaaba, koni wɔkɛ nyɛ aba. Osɔnɔ Night, nyɛbakwɛ bɔ ni ebaaya lɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ.